Rhybydd, pidwch ail-greu unrhyw beth chi'n gweld ar y raglen yma. Heblaw am hwn. Dyma'r unig beth allwch chi drio wneud adre. O ie, reit. O'ch chi'n gwybod o'ch chi'n gallu defnyddio'r rech na i greu roced? Bydd angen balŵns, rai hir sy'n gweithio gorau, cortyn, tap selo, gwelltyn, sisiwrn a studio dyledu. Neu os oes dim un o'r reina ydych chi, mae lofyn iawn hefyd. Torrwch y gwelltyn yn ddarnau bach a roi'r llinyn trwy'r darnau fel hyn. Wedyn, chwythwch y balŵn lan. Wedyn, chwythwch y balŵn lan. Nawr mae angen help arno ni. Rhys? Rhys? Rhys! Al, fi fan hyn. Dal yr llinyn yn dy law chwith, plis. A'r balŵn law dde. Ie? Iawn. Rho'r balŵn o dan y llinyn, plis. Torrwch ddarnau o dap selo a sticio darnau'r gwelltyn i'r balŵn. Tynnwch y llinyn yn dyn a'i glymu ar ddau beth yn y stafell sy'n tua'r un uchder. Barod? Barod. 3, G, 3, G, 3. 2, 2, 2, 1, 1, 1. Ffwrdd â ni! Mae'r balŵn yn creu egni wrth wthio'r aer allan. Am fod yr aer i gyd yn mynd allan o'r un lle, mae'n creu lot o egni sy'n gwthio'r balŵn y ffordd arall.